ҫынни. Ахӑртнех ҫавӑн пек. Ахӑртнех ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен эп хам та ялта ҫитӗннӗ ача, эп ман атте эп питӗ пӗчӗк чухнех, шел пулин те, пурнӑҫран кайнӑ пӗрремӗш класраччӗ ун чухне. Ҫавӑнпа та Совет Союзӗн вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек ҫемьесене самаях тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пыратчӗҫ эп астӑвасса. Паянхи кун эп тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫленӗ чухне ман патне самаях ҫынсем тӗрлӗ ыйтусемпе ӗнтӗ килетчӗҫ. Вот ҫав ыйтусем хушшинче питӗ нумай ыйтусем ҫак ӗнтӗ нумай ачаллӑ ҫемьесенчен. Вӗсен ӗҫ укҫи, ӗҫ тупӑшӗ сахал пирки, вӗсен тӗрлӗ енлӗ йывӑрлӑхсем пирки. Вот ман шутпа, пирӗн патшалӑх енчен ҫавӑн пек ҫемьесене пӗтӗмлеллӗ тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пырсассӑн питӗ тӗрӗс пек тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Эпӗ ҫавӑнпа та пӗлтӗр те самаях тӗрлӗ енлӗ йышӑнусем йышӑнтӑмӑр ҫавӑн пек ҫемьесене пулӑшас тесе. Кӑҫал эпир тепӗр хутчен вот тӗпченӗ чухне ҫак ҫемьесене мӗнле пулӑшусем парса пынине, ҫак пулӑшусем вӗсене мӗнле ҫитсе пынине тӗпченӗ чухне асӑрханӑмӑр ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫак Владимир Владимирович Путин инициативипе пуҫламӑш шкулсенчи ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерни питӗ питӗ хапӑл туса йышӑннине туянман ӗнтӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем, уйрӑмах сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, вот ачасем час-часах шкулта вӗри апат ҫиме пултарайманни пирки тӑратнӑ ыйтусем те нумаййине туйрӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ кӑҫал шутланӑ хыҫҫӑн вот ҫак тӗллеве лартӑмӑр хамӑр умра. Ҫак ҫемьесене, ҫак ҫавӑн пек ҫемьесенче ӳсекен ачасене, шкулта вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтересси пирки. Ҫавӑнпа та вот кӑҫалтанпа, пӗрремӗш сентябрьтенпе вот ҫавӑн пек ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасем шкулсенче икӗ хутчен вӗри апат ҫиме пултарӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗн, эпӗ шутланӑ тӑрӑх, вот эсӗ тӗрӗс каларӑр, 11 пин те 800 ача пулма пултарӗ. Тен, пурте ҫавӑн пек пулӑшупа усӑ та курмӗҫ, тен, вӗсем пӑртак нумайрах пулӗҫ ҫавӑн пек пулӑшу пурнӑҫа кӗртнӗ хыҫҫӑн. Анчах та эпир, паллах, пурне те тивӗҫтерӗпӗр. Ҫавӑн пек шухӑш, ҫавӑн пек шухӑш тата пире мӗншӗн ҫуралчӗ? Эпир ҫак ӗҫе тӗпченӗ чухне асӑрханӑмӑр ӗнтӗ темиҫе япалана. Пӗрремӗш ку ҫак вот ҫакӑн пек ҫемьесенче пӳрнекен, ҫав пек ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасене вӗре апатпа тивӗҫтересси вӑл муниципалитетсен полномочийӗ. Ҫавӑнпа та муниципалитетсен укҫа сахалли пирки эпир асӑрхарӑмӑр, самаях нумай ачасем, шел пулин те, пӗре апатпа тивӗҫеймеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне даже паянхи кун тивӗҫекен ачасем те вот ыттисемпе танлаштарсан ҫак вӗри апат ячӗ кӑна, ячӗ кӑна. Вот калӑпӑр, пӗтӗм муниципалитетсене илсен Пирӗн вот ҫак вӗри апат хакӗ 12 тенкӗрен пуҫласа 65 тенкӗ таранччен ылмашӑнса пырать. Ҫавӑнпа та, паллах, 12 тенкӗпе выляма ҫитет пулать ачана. Вот ҫавӑнпа та эпир пӗр евӗрлӗ стандарт турӑмӑр, пурне те пӗр пек апат ҫитересси пирки. Унсӑр пуҫне, енчен те эпир республика шайӗнче ҫавӑн пек йышӑну йышӑнатпӑр пулсан, паллах, республика бюджетӗнче ҫак ӗҫе тивӗҫтересси пирки йышӑну йышӑнтӑмӑр. Пӗтӗмӗшле ҫулталӑк илсен ҫак ӗҫе тивӗҫтерсе пырас тесен пирӗн 120 миллион ытла укҫа кирлӗ. Ну, паллах, кӑҫал ҫак ӗҫе пӗрремӗш сентябрьтен кӑна пуҫланӑ пирки эсӗ тӗрӗс каларӑр, 75 миллион укҫа кирлӗ. Эпир пӗтӗмӗшле кӑҫал муниципалитетсем ҫак ӗҫе хӑйсен бюджетӗнче тен, хывса хӑварман пирки пӗтӗмӗшле республика бюджетӗнче тивӗҫтерес тесе йышӑну йышӑнтӑмӑр. Анчах та килес ҫул эпир муниципалитетсемпе ларса шутлӑпӑр. Тен, ҫак 120 миллионран пӑртак, пӑртак пайне муниципалитетсем илӗҫ ӗнтӗ. Вот калас пулать ӗнтӗ, паянччен муниципалитетсем ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле пӗтӗм муниципалитетсем 50 миллион таранччен укҫа тӑкакланӑ. Ҫавӑнпа та енчен те муниципалитетсем ҫав таранччен укҫине тӑкакласан, республика хыснинчен ҫак укҫана хурсассӑн ман шутпа эпир пӗтӗм ачана